problema entre estudante Novel da Paz no 4 de Setembro ne'ebé akontese foin daudauk ne'e, to'o agora seidauk hetan solusaun. Diretór Eskola 4 de Setembro, Martinho Menezes relata, problema nia hun profesór sira la hatene, maibé iha momentu ne'ebá, estudante Novel da Paz mak mai tuda estudante 4 de Setembro, ne'ebé tuir hela ezame akontese iha tersa, no iha kinta estudante Novel na'in hitu mai tan provoka. Problema nia hun ne'e ita la hatene. Mas iha altura ne'ebá ne'e, labarik sira be husi Novel da Paz ne'e, maka mai tuda labarik sira ezame ne'e iha sala laran. Be ita-nia profesór visitante sira mós iha laran, depois sira tuda dala rua dala tolu tanba laran. Tanba ne'e maka labarik sira hotu-hotu sai mai duni, mas momentu ne'e sira halai lakon tiha ne'e, iha altura ne'ebá ne'e tersa-feira. Agora kinta-feira ne'e sira ata estampar rai da Novel nian, na'in neen ka hitu ba ualu ida hanesan ne'e, mai tama tan. Depois labarik sira-ne'e hotu-hotu sai ita para duni, mas sira halai lakon tiha. Halai lakon tiha, ida maka la konsege halai, tama tiha be edifísiu be Pertamina nian. Ita asegura tiha, ita bolu polísia mai. Entaun, nafatin ne'e, lori tiha ida ba, ida Novel ne'ebá ne'e, lori tiha ba ne'ebá, la hatene investigasaun ne'e, polísia mak hatene, mas problema nia hun ne'e, ami la. Problema ne'e kan, ita la hatene, ida-ne'e kan kompeténsia polísia nian. Ne'ebé, foin daudauk, tuir informasaun sira ne'ebé sira fó-hatene ne'e, dehan polísia sira ba halo ona, rona ona informasaun husi Novel da Paz ou 4 de Setembro, para sira fó seguransa ba eskola rua ne'e. Foin daudauk ida be ezame hotu ne'e kan problema la iha ne'e, parese seguransa husi polísia ne'e kalau la'o di'ak liu, entaun momentu ne'e problema la iha. Polísia kaer estudante 4 de Setembro, mas depois de problema ne'e hotu, ezame ne'e hotu, labarik sira fila ba uma, tun ba iha kraik ne'ebá, iha edifísiu de Ministériu Interiór nia oin ne'e, maka la hatene problema saida karik, sira kaer estudante na'in 21 ka 22 momentu ne'e. Sira kaer lori tiha ba polísia. Ezame ne'e maka balu ohin dadeer-saan mai ona, para profesór sira ne'ebé iha ne'e, ita fó autorizasaun para fó fali ezame ba sira. Ida ne'ebé seidauk mai ne'e, ita sei fó tempu para sira bele mai karik, ita fó hatene ministru sira bele fó ezame ba sira. Sansaun ne'e, tanba ne'e problema ida be ita la hatene ne'e, ita fó sansaun sira. Mas ha'u hatene labarik sira-ne'e la sala. Tanba ema liur maka mai sira. Sira-ne'e defende sira-nia an. Mas la hatene to'o tiha iha Ministériu Estatál ne'e, maka polísia sira kaer ne'e, maka ita la hatene tuir fali, mas ha'u seidauk ema investigasaun hatene. Saida mak sira halo ne'e, maka ema kaer kan, ou sira mak hatene. Mas ita labele fó sansaun tanba problema ne'e ita la hatene. Karik estudante ita-nia rasik maka halo komete problema, ita hetan, ita hasai. Mas ida hanesan foin daudauk ne'e, ne'e la'ós ita-nia estudante mak sala, ne'e mai husi eskola seluk. Ne'ebé ita agradese ba ita-nia estudante tanba defende sira-nia eskola. Ne'ebé ida ne'ebé sira kaer, 21 ka 12 ne'ebé kaer ne'e, momentu ne'e maski iha liur, mas iha ami ba informa situasaun sira-ne'e ba komandu munisípiu Dili. Mas ternyata sira no sel tiha 72 horas mak ne'e, 24 horas mak ne'e, la hatene, mas labarik sira foin maka mai tuir ezame. Enkuantu adjuntu diretór Novel da Paz, Cristóvão da Silva Guterres hatete, problema ne'e la'ós foin akontese, maibé sempre akontese hela de'it entre Novel ho 4 de Setembro. Problema ida-ne'e la'ós foin primeira vez akontese. Beibeik tiha ona entre 4 de Setembro ho Novel da Paz ne'e beibeik tiha ona. Kuandu iha ezame sempre iha problema hanesan ne'e. I problema ne'e hun ne'e mai husi ne'ebé ami mós la hatene, husi eskola mós la hatene. I sira iha estrada ne'ebá mak problema, mas tuir informasaun ne'ebé mak ami rona katak, la hatene tanba ida-idak defende ninian, entaun informasaun ne'ebé mak ami rona husi ema balu katak, dehan labarik estudante sira Novel hein mikroleta atu mai eskola mak sira baku. Depois ida sona iha kabun, uza safenda sona iha kabun kanek tiha, entaun ho razaun ida-ne'e mak liu loron ida sira bolu malu dehan la simu ida-ne'e mak sira bá iha 4 de Setembro para atu bá husu, maibé la hatene bá ne'ebá, problema oin seluk fali, sira sai tuda malu, depois polísia kaer sira bá iha sel ne'ebá. Ne'e ida-ne'e mak informasaun ami rona. Problema ne'e akontese beibeik, maibé ida-ne'e kompeténsia diretór husi eskola rua ne'e. Ami fó hanoin tiha ona katak atu evita ida-ne'e tenke ser iha mediasaun ida, mediadór ida iha klaran. Tanba ami hanoin katak horibainhira ami hato'o ona iha komandu polísia Na'in Feto nian, katak atu evita, atu prevene problema ida-ne'e kontinuasaun lalika iha, mak presiza bolu diretór husi eskola rua ne'e tuur hamutuk ho reprezentante estudante sira ne'ebé mak problema ne'e tuur hamutuk para bele rezolve. Konvida mós autoridade lokál husi rua ne'e hamutuk para rezolve, para tau lei ida iha ne'ebá, para regra ida iha ne'ebá, para sira labele, estudante seluk mai tuir karik labele halo tan ida-ne'e. Tuir hanoin. Problema estudante entre eskola rua ne'e presiza iha mediadór hodi fó solusaun ba problema refere. Reportajen Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.